Tunia Thuthang Pha thawn thazaang kin lang tuhmi he khangphawk lehnak thu, bawnthar dun lehnak thu rel i hiami le ngai awh lehnak, keel awh lehnak thu rel tu ing. I lo le church discipline tiin maw, kawhhran ei sikan, sikan um lo in keel awh thil awng lo i le minung he sikan um lo hnulam tu thu lo vang i sing zei khai hmang tlak lo i, catiang pan kawhhran he sikan um lo le khaw tu a kon tin khai Pathian in kin hmang tu lo i man in cami he tunia ah rel tu in i sok ngiau tu ciang rau hla i man rel tu ing le a hemi i relmi he ithnak thawn, songenhnak tampui thawn thinlung thianghlim ngai in rel ing ti he Pathian hmai le nin hmai ah hmaisa ah nin rel i hiami minung pakhat niu sawh tu in hemi story tu he pa hmaih dun ngai ing, minung pakhat sawhnak i lo i kin vek sen a kin pha a, kin keel kin awh leh tu Pathian a kin daihnak ah kin tlum tuhnak rori sunga i sermon mi i ti he hmaisa ber in nin rel i hiami. Cami Bible tu Bawipa Jesuh Khrih pongka leilung vum ei a tlangleng lai a pongka Matthai a lianpui 18 a cik niu 15 in 18 niu tiang sikang singkhawm hmai zarhfang 19 le 20 hnak cen Pathian remti le an hia he zarh nawn lamah thiang lawn lo le khuasik tu zian zo i sing. 15 hnak in siar pan tu ing Matthai a lianpui 18 a cik niu 15. Cia vum ah na unaupa in na vum ah sual bawn i le khaw feh tu lei ninmah pahnih linglek ah a mawhsual hnak tu rel tu na thu na ngai i le khaw na unaupa tu ngah le i si. I na pui ei na unaupa in na thu ngai lo i le khaw midang pakhat maw pahnih maw amah hnenah hoitu cen dan angin lingpuitu pahnih maw pathum maw ka an pong hnak kip tu khauruai tu i khauruai i tu i cen amahte thu ngai lo thotho a el i le khaw cia thu tu kawhhran hnenah rel tu kawhhran thu khai ngai lo thotho el thotho i le khaw ciapa tu Gentile le siahkhong tu angin ruat tu thu ngai in na rel ing. Leilung vum ei na pen mi pohpoh tu vanah pen in um tu i cen lei vum ei na hawk mi pohpoh tu vanah khai hawk in um tu i Jesuh Khrih pongka hmuifu a dimmi kin veksen vum ah a thar in hmuifu um tu seh. Songenhnak com niu nei hri a sing. Jesuh Khrih Pathian na pongka man in na hnenah anghnak thu na rel ing. Na pongka tu kin nun thar ruai ben sek tu um sun i tunia ah cami tu rel tu i ing a ur pang in khai nang in kin dom vut tu lei nun thleng hnak ah kawhhran keel awh sal hnak ah hemi na pongka suak he hmuifu kin pe tu in ninghiau na kun tlang ing Bawipa kin Pathian. Amen. Tunsan kawhhran he a hnawm ngai le ling i sing le lumhu i mi mithmai sik in feh i sing. A poi ngai i hemi he a bik in COVID-19 a tlok hnuah a kawhhran he a lu tung ben lo i hang a konnah khai lu tung ben ngaingai lo i khawm lo te he a hrek ṭiau i ti tun, research ah si fangin COVID hnuah a pumkhawm lo he Christian a hrek dung tu i ti khawm hiam la hang a khuan yi lang ci e khawm lo a hiam se a catia khawm lo ca tun nia tiang kawhhran he tung lo i ti. Caman leilung vumpui in missionary na ah khai si a tlok sek. Kawhhran song sik dun hnak hai a tlok sek. Pathian thu ah khai a tlok sek teng i ti he, tunia kin leilung vumpui dinhmun i, cami tu zeimah ni ti fangah sikan nei lo mah ni sing, discipline, kawhhran discipline, kawhhran sikan phan tak niu in ling khai ling lo a, thlun khai thlun lo manin hemi piahtana he um hnak i man tunia i sermon tumi a thupui ngai Jesuh Khrih in kawhhran thu vei hnih niu lek rel a, cami lakah vei khat a relmi i le ecclesia timi pongka, cami ai thupui ngai mi niu he tunia ah awh tum a sing khaw, rel tum a sing khaw. I daihmi tu zei ti fangah kawhhran cak tu rori kin pha tu i daih man. Khami he na Satan a kin zawl sek le member tlan tu kin lau zeman a kawhhran he hum dun ṭaiṭau minung he phorh dun ngam lo a cia, cami lakah kawhhran member kin daih ze hum dun ze hnakah zei sawn tlan teu i ti fangah ciangrau thla sawn tlan teu i a sung ze cami tu. Khami kin a thlu te kin niam tu liau, ṭhen a ṭhen ṭhen khat kin tlok tu liau kin lau ze hnakah thutik thuhman phuang lo hanga zei sawn kin tlok teu i ti fangah ciangrau hlan a per hnak kin tlok teu i. Cami tu a pam a hmai ze. Camanin cami tu cang tu lo i sing kin BCCM in. Cami tu hnakah tu hemi Jesuh ai pongka he phan tak niu a ngai a cia nunpui a cia fehpui le sing khaw tu kin cak suai sau tu i cami he i daih ber hnak i na per hmun ah hmaisa ber ah a rel demi tu safety first. Mah le mah humhim dun hnak safety first teu i cami lo in, na per thil lo company ah per ṭen i sing le cami nin company safety rule hlun hla le si khaw tu fire i. Catiang pan kawhhran timi khai he Jesuh Khrih ah discipline kin pe cia, church discipline, kawhhran sikan timi um a si cami sikan hlun lo hnuah member i awng lo i sing. Jesuh Khrih ah a pom benmi member i awng lo i sing. Tunia phan tak niu ruat a sing khaw kei he Jesuh Khrih ah a kawhhran member pakhat ah i pom peupeu maw? Kei maniu a kawhhran member ah dah dun ve men ma, luk a pe men ma ing ti he phan tak niu ruat a sing khaw. Minung tam ngai tu Jesuh Khrih a ling lomi member, sikan hlun lomi, fire thliah thlo, fire zomi minung tam ngai kin um i cami he kin i tu lo hnak ah tu he tengah amah Bawipa Jesuh in kin relmi te he sik a sing khaw. Kawhhran thunun dun hnak ai a tum tah bermi tu bawnpha le sal hnak, a kel awh le sal hnak, Jesuh Khrih a kin ruai hnak, kin per tu hnak, per ngah sal hnak, kawhhran mawi hnak he community ah sumpua lar ruai le tuh sal hnak, sualte cingfel seka, sualte he hlum bera, a thiar fihlim ngai a na kin per tlang thil tuh hnak he church discipline he, he tengah Jesuh Khrih a kin rel hnak hi pakhat hnak ah kin hmumi Bible ah a rel bangin, na vum ah na unaupa in sual bawn i lek haw an hnenah fehtu lai, nin pahnih lek lingah a mawh sual hnak tu reltu. Pakhat hnak ah zei a rel ti fangah mawh sual hnak bawn thu hmutu i sing. Cami kawhhran ah he ai sukhai he khidun ngah ṭiau i sing. Lin ne maya sha ne tua Myanmar sa ka pong ma si re. Cami tu lei le kam he ngeu dun ngah ṭiau i sing. A nong ṭiau man kin tu, taksa pakhat Jesuh Khrih bari taksa pui pakhat a um kin man ceu dun ngah sut, fon dun ngah sut, he lei le kam bang a ngeu dun ngah sut he um ṭiau de, um lo thil lo mi cami tu. Cami fang he kin ur de a cia, cami kin ur fangah mawhsual hnak bawntu hnenah nangmah feh fo fehtu lai nin pahnih lekin cami thu reltu i ti. A rel hiam mi a idea tu zei i ti fangah cami na ang lo hnak thu he, cami sual hnak thu he, sumpua thlen mah, mi rel mah, mi hnenah cami he thlen mah ti ca i. Camana kawhhran a cak tu hnak a thupui ber hmaisa tu piahtana um le khaw, cami piahtana he amah thawnin nin pahnih lek ai sukhai ling loin reltu i ti he Jesuh Khrih pongkai. Kawhhran tam ngai kin cak de lo mi tu thu um le khaw amah hnenah rel lo a cia, Amah hnen reltu lamlam rel kin hiam lo a cia, midang kin hiang hnenah rel thliahthlo a, khiatia phauh te chiah thliahthlo a, kawhhran vek sen a naupang tiangah ling hlan lo cami thu he karhzai fangin kawhhran he cak nawn lo i. Camana discipline pakhat hnak tu zei ti fangah thubuai um le khaw, na unau in thil sual na vumah bawn i le khaw a hnenah fehtu lei reltu, phisintu i midang tel ma seh, third person minung dati ah lu tel ma seh. Cami he a thupui ngai ti he Jesuh Khrih pongka hmutu zing. Tunsan tu a poi ngaimi tu buaihnak um le khaw. Tunsan tu phone te hmang, a Viber te hmang thuthan kin kawhhran khai kin thuthan dunhnak ber he Viber i hen. Ca he thu zawt dun le sing khaw ca screenshot bawn a ca privacy rori. Cami a midang hrang i lo nangmah hrang le kawhhran pakhat i le khaw kawhhran pakhat pawlkom ICF kin um man ICF i le khaw ICF a rin OB thil i le khaw OB hrang lek ling tu rori he leilung vumpui siar de sing. Cami manin he buai kul lo ah kin buai a kawhhran a cakpui pa rori khai Satan a nuai ber a kin hnawm ben, kin hnawm ber ben hnak tu cami i. Camanin phiahtana tu um tu i kial dun ngah tu i sing, ceu dun ngah tu i sing, sumpua suak lo lawlaw in amah hnen rori a reltu ti Jesuh Khrih pongka i hlun tlang a sing. Amen. Ca tu cak hnak i. Cami hlun kin hiam lo le khaw tu disobedient, Jesuh Khrih thu ngai lo nei man Jesuh Khrih hmuifu um hlah ai. Nangmah khai um hlah ai, na reltu phauh te hnen zianzo ah khai um thil hnak um lo. Zeiman maw Pathian thu ngai lo ah hmuifu um awng lo pui. Camana Jesuh amah a kin relmi hetengah church kawhhran thu ah buaihnak ciang um le khaw nin pahnih lek rori ah phisintu i ti he hetengah hmu dun i sing. Camanin tunsan ah mi phalo hnak thu na rel maw i lo le pawlkom pakhat ai screenshot pakhat ngah le si khaw na kuat tu tu mi phalo Satan ai palai ti ling tu fim tu. Thil pha suak pui awng lo ciang he. Privacy thu khai ling tu, mah lek a ling tu. Kin minung kin taksa ah ai su khai piah thil lo mi Pathian a kin pe. Cami tu phan tak niu in a lungchung tu ber in kilkhawl i sing. Cati ang i privacy timi tu. Hiang thu piahtana thil pakhat a um le khaw thup meng tu sawn. Kin zak thim hun dak tu kin lau ang a khuba ca amah hnen rori kon ti i unau pa, i unau nu, he tu kon ti i, he tu kon ti tu i, na hrangah khai phang hlah, i hrangah khai phang hlah tin amah hnen rori ah reltu ti he hmutu i sing. Hemi ah pastor khai tel ban lo i, a pahnih lek rori, kawhhran upa khai rel hmaisa tu i lo i, Bible a rel dan a, Jesuh rel dan a nin pahnih rori in hmaisa ber ah phisin tu i. A daihmi tu zei maw, thil nin pahnih ah thupui lo he, thupui ngai a cang pang maw ai. Mi hnenah thupui ngai ang a, Kawl ye tat ah a sak a pung tu, zei ti fangah, ci taw a hmuh ku nge aung, nge taw a hmuh ku pa piau aung. Pha ngai. Cami he hete ngei idea thawn a bang ngai. Thil piahtana ummi he cik ruai, a cikmi piahtana tu pai ruai liau tu. Cami he a daihmi zai ruai tu lo, kau ruai tu lo. Cami he Jesuh Khrih pongkai, keimah pongkai lo i. Jesuh Khrih amah rori in ciang buaihnak um le khaw, amah hnenah feh awla nan pahnih theih lawngah mawhsualnak thu cu va si maw tiin Jesuh Khrih a kin cah i. Unaute Jesuh Khrih pongka hlun lo in um tu i sing. Um lo e, kawhhran nei tuang e. Camanin kin bawn sualmi tam ngai um i tu nia ah. Kin ur ruaitu, kin phar, kin buaihnak a um fangin, cami buaihnak suak hmun rori ah Jesuh Khrih pongka ang rori in feh a sing. Midang hnenah feh kual ruai lo a sing. Ca he kawhhran discipline, church discipline kawhhran ai si ka ni. Cami hmang le sing aw kin cak suai sau ai. Um awi sim, um tui, zeiman Bible sual awng lo i, hallelujah. Bible sual awng lo i Pathian pongka tu khauh hlen i zeikom ah khai khauh tu i kumkhua in khauh tu hlen mi i tiin Bible ah kin rel i. Cemana a khauh hlen mi in ti mai kin timi tu ti lo ah, zai ruai mai timi tu zai ruai lo ah, amah piahtana um hmun ah he phisin tu i ti he kin rel hnak i kawhhran pumpui in theih kul lo, fehpui kul lo hnak thil tam ngai um i ti he hemi thu in hmu thil tu i sing. Caman kin zir ngah mi tu zei ti fangah kin hnua lam, a hnua lam ai thu kin rel mi hmuahhmuah, amah zak lo a thu, hnua lam a thu kin rel mi hmuahhmuah a thianghlim lo i Pathian hmai ah sual i. Cen, cami na reltu pa khai hau tu sut. Hei, zeihmanh na unau pa catin rel i si, amah hnen feh sawn hlah sim, kai tu zei na phisin sah thil lo pui, ti tu lai Pathian na vum ah a ngai ai. Amen. Kin tu cami he zahiam ca, kon ti e ca, cati, oh, cati maw, a ca lo tang ti, a phunphun kin ma sawn ah khia, yi la miaung pe kin hiam ngai, thiam khai thiam ngai sing, thiam law law, paraku lo le ki sing ca lam ah tu. Cami ma seh ti. Cia lamlam tu i lo ti. Pastor pa vum ah na lungkim lo le amah ti tu ṭhua. Ca he Pathian ang ca pastor pa hrangah khai a rem dun hnak maw? Deacon na lungkim lo le amah deacon kai tu catia nin tiang tiau ing. Nin phe long, tuna nin bawn sual hnak um le private rori nin pawn ing, i nu hnenah rel awng lo ing. Phone nin set a ca aw hiam hlah le silai nin kuat ing. Phone khai a tlawm ber vai hnih vai thum nin kau ing thu um le. Cati raurin cangkheng in amah hnenah thu fehpui tu i ti he Bible pongka suak Jesuh Khrih a kin ruai hna. Hnua lam ah rel dun ah, hnua lam ah karhzai ruai le sing khaw cami tu kawhhran, khia nget ah ei ruai ah kin nuam ni niu ah kin hnawmtu a song lam ai khen sa ang ah kawhhran hnawm can tu i ti he hmu i sing, lingthil i sing. Cen rel kul hang lo, na rel ngam lo mi i le khaw tu rel kul lo ti cang aw niang. Oh, na sual iang e, hemi tu na hrang pha lo, Pathian hrang khai, Pathian hmai na mawi lo i ti, na rel ngam lo hnua lam tu, dap niu um tu men ma. A thupui lo man. A hrangah khai siatsuah tu hnak a ngai um lo, nangmah na bawah khai siatsuah hnak a ngai thleng lo man in sim kul lo mi, rel kul lo mi tu dap niu a um san cia ngai thiam sek men ma he. He tengah Jesuh Khrih a kin zirh hnak i. Thil sik liam men ma tu hnak tam ngai um i tu nia. Phisin kul hang lo mi, thil liam a amah niu a cak leh tu mi tam ngai um. Cami a kin tu, kin ma sawn a thok puah ruai khia sangthau bang a, col phul bang a, col ca kin puar, kin puar par sek de ca. Cami a he kawhhran hiam lo hnak suak sek de iang. Cami he daih lo man a Jesuh Khrih in catin i ma seh. Na unau pa in na vum ah sual hnak bawn le khaw a lengah mi pathum dati a person, third person thlen malai amah hnenah reltu lai phisintu nang ninma pahnih ling lekah mawhsual hnak thu he reltu i. Hemi zirlai thutak hampui he kin vek sen in nunpui sing lai. Kin hiam ngai ai. Pathian in kin hmang ngai ai. Mangbangza in BCCM he Pathian hmuifu tuntan co am am a si. Kawhhran buai hnak tam ngai khai automatic in paisak ai. Ca tu kin daih tlang hnak ber i. Cami tuah tu buai hnak um le khaw kin pahnih in rel tlang a sing, ti a sing. Kin thinlung i niu in aw tun nia pong a sing. Jesuh Khrih na rel hnak he i daih ngai i a hmaan peuh i thil ti sual ing. Tun nia pah in tu i vum ai thil ti sual te, i ang ruai lo tu te, amah te hnen rori feh ang khaw, amah te thawn phisin tu hang ing tin kin thinlung ṭen in Jesuh Khrih he uan khan a sing. Hallelujah. Kin phat hnak tu i pahnih hnak ah catin bawn le si ngah sal tu i si te. He tengah a hnia bi hnak ah, 15 bi hnak ah, mawhsual hnak tu reltu, na thu na ngai i le khaw na unau pa tu ngah sal i si. He ngah sal timi he pongka thuk ngai, amah te original pongka a thuk ngai mi i bawn phasal, nungsal sek, cosal sek, a sinpi le liang timi pongka ei kawi hnak hi, hete ngah sal tiah kin let sa i, ngah leh tin kin let sa i. Cami he thupui ngai, ngah leh tuah tu unaute cami na rel fangin thupui ngai e, i rel fang thupui ngai. Thinlung thiang niu a rel. Daihsah hnak ngai ngai a rel kin khua. Awi, heti tu Pathian hmai na mawi lo i khaw, na hmailam na tluangtu lo i khaw, Pathian thawn na karlak ah Jesuh Khrih pongka i lo hang man na bawnmi he na hmakhua pittu i khaw tiah itnak ngai ngai thawn, songen hnak thawn rel tu, cami rel lo fang tu ngah thil sal pa maw, pongka hrau ah i lo le thinlung raw hling thla hnak men ma, a mawh hnak bua cia, a thua dek hnakin tu ngah leh thil lo e, cia fang tu buai hnak tam am am pah tu e. Cati lo ah cia na rel fangin, a sual hnak na rel fangin, thinraw hnak tel loin, thinling hnak tel loin, nunnem hnak le daihsah hnak ngai ngai unau, kawhhran khat, kawhhran, Jesuh Khrih ei it hnak ṭen i sing timi thinlung thiang ngai thawnin rel tu kin kul i minung tam ngai tu hemi rel fangah diriam hnak ah rel de. Kinmah he a ta a hmaan sawn ti lar hiam hnak ah cia pan pan cia na sualnak khaw, na phalonak khaw, cia tihnak si khaw ti he zeitia sing a khuan zi ang a hmang cami he rel hnak pha i lo i, Jesuh Khrih a relmi i lo i. Jesuh Khrih a ngah sal timi tu hmin kul ang e, neh kul ang e, a thinlung hmuahhmuah, a thinlung hmuahhmuah lang le a lam let le a sual sir tu hnak ah tu it hnak taktak thawn a, a thinlung he hmin sah kin kul. Hmin sah thil tuin pongka pha, thinlung thiang, songen hnak rori a rel kin kul. Cami tu cak hnak ngai ngai kawhhran song ah. Cami rori he bawn tu i, mi hrekkhat te tu catia bawn lo a cami dang sawn rel hmaisa de i si, piahtana um le. Cen mi hrekkhat te lala tu dap niu in um sing, in a pui ca thinlung ah tu pai men, fun men, cam meng, ca khai he pha cuang lo i, dap niu um na pui. Ca hrekkhat te lala tu zei ti fangah ngai thiam na pui sing khaw, amah te rel ngam lo i sing. Thinraw tu lau a, minung mithmai sik man. Rel ngam lo, ti khai i cuang lo i. Zei kin rel i ti fangah Jesuh in tu thutak a tu zei i ti fangah. Amah rori si, rel a cia, thinlung khai thianghlim a cia, a sualnak rori kawk sa a cia, hena khaw na ur hnak, hena khaw na cak lo hnak, hena khaw na sual hnak, hemi lampui feh le si khaw na hrangah hmakhua pit hnak i ti rori rel tu. Cami he, hetengah kin rel hnak hi, cami in bawn le si khaw, ciang rauhla na pera. Zeiman ti fang, Jesuh Khrih a pongka thlun tu kin i man, ciang rauhla na pera khaw, kawhhran cak leh tu i hlah le, a urmi nu pa khai sual sirin ngah leh tu i si ti he, he Jesuh Khrih a kin rel i. Cen pahnih hnak ah, cami thu na ngai lo bel bau i le khaw. 16 hnak. In a pui ei na unaupa in na thu ngai lo thotho i le khaw, midang pakhat maw, pahnih maw amah hnenah hoitu, cami tu dan bangin lingpuitu pahnih maw, pathum maw, ka in pongka tu kho in um tu i. Cafangin na ngai lo thotho a, it hnak thawn na relmi na ngai lo thotho le khaw tu mi pakhat maw, pahnih kho tu ti. Lingpuitu rori a. Cami tu Mosi dan ei, dan pesal hnak 19, 15 a langmi le pakhat khat i lo le a sual bawnmi sual hnak pakhat khat thuhla ah mi pakhat dokal in lingpuitu pakhat ding tu lo i, lingpuitu pahnih maw, pathum maw, ka in suak lomi thu hrimhrim kho i tu lo i, a timi thlun in minung pakhat maw pahnih thawn leng tu i ti. Cami leng khai a tumtahmi tu zei maw, restore le tu, pha le tu hnak, tumtek hnak thawn tu. A sual lar ruai tu, a sual he, zeitia sing, a sual rori i ti, amah khan tet ti ah i lo. A phatu hnak rori ah mi pakhat maw pahnih sawm ah nin nangmah thawn ah pahnih maw pathum tel feh tu i ti. A inn rori ah feh tu i ti. Cami piahtana thu he rel leh tu i lai. Cen cami pahnih pathum he Pathian mi kul tu e cafang tu. Ka tam ze lo khai kul tu e. Thu felfai niu a khen ben tu designment timi rauhla lam fimnak nei tu Bible ling tu khai kul tu e. Cami thawn in feh tu i lai thu tu rel leh tu i ti. Cami rel leh mi khai tu a sual thluk hiam mah ni lo a, a lel leh tu ngah leh tu sal hnak lungput thawn feh tu i ngah sal tu hnakin ti he hmu tu i sing. Cam pahnih ten khai ngai a cia. Unaupa, unaunu he a sual peuhpeuh i le khaw. Ei, hemi thil ah tu na dik lo i, nangmah le nangmah Pathian camsiat hnak ah bawn dun i si. Sual sim, sual sir tu lai, phuang dun tu lai, lel leh tu ti rori in rel tu seh. Lingpui menma cia ka hiau hiau a sik menma cia, ti khat lam pawng in khai, ti khat lam pawng khai, tiang theihpi tu tu i lo law law. Tun san ah tu theihpi tu keng le sing khaw tu cia a thukhan tu rel mah. Khat lam kan thul, khat lam kan thul a hnaphet chun a cia buai am am hnak chuak. Cia mi minung te i ma seh ti. Pathian thu a felfai ngai mi. Cia mana maturity mirang pawn in tu a puitling ngai ngai mi. Bible felfai niu a kawhhran feh dan ling tu theihpui tu pakhat maw pahnih thawn leng tu i lai. Cami tu nin tumtah tu hnak he a sual lalruai tu hnak i lo a, a sual hnak ah a lamlet le thil tu hnak ah cami he bawn tu i ti he hmu tu i sing. Hemi camanin maw Pathian thu ah he ralpha he na, ralpha lo ngah lo he na. Tun nia kha tang kai tang he sermon in khaw nga ngai tu minung tam ngai nin ro thei. Na pui ca kul, kawhhran cak i daih man, kawhhran pha i daih man. Teti pakhat pahnih, kin tu kin maniu kin ro, kin maniu kin ang, kin maniu a kin hlim, kin maniu a te, kin maniu sek a ca, cami a Pathian tel pa maw? Kin ma daih hnak le kiang, cati lo a, aw, Pathian mi te rori thawn hawl dun a, kon ti i, i unau nu in, unau pa hi mi tu tu kon ti in tia, phan tak niu in rel tu i ti. Cami fang a zei cang tu i, aw, cami sual hnak bawn tu in khai, heti tluk rori Pathian mi pathum rori maw, pahnih rori a i timi tu, keimah lam khai i sual tu i ang tia ruat thil hnak thleng tu seh ti Jesuh Khrih a daih man. Teti a ko ruai hnak i. Cami in khai khal meng a sah meng bol khai a um thotho i le khaw te. Zei ti i ti fangin 17 hnak ah thu ngai lo thotho i le khaw, cami thu te khai ngai lo thotho i le khaw, kawhhran hnenah rel tu. Zeimana kawhhran hnenah rel ruai ni. Cen hemi kawhhran hnenah rel tu ti fang mipui hnenah than tu ti hnak khai i lo i nga ngai tu. Kawhhran ah tu tukhal te um, hoitu te um, cami te hnenah rel tu lai, cami ten action lang tu seh ti cai. Hemi kawhhran he Jesuh Khrih in gospel ah vai hnih niu lek pong i, hemi he Jesuh Khrih in a rel mi, Jesuh Khrih in a rel ṭiau fangin vancung uknak thu rel ṭiau i khaw. In a pui ca hemi Matthai 16 le 18 niu ah he ṭhan liau hnak, exit bawn liau hnak hmu tu i sing. Cami tu zei ti fangah hemi lungpui ah i kawhhran din tu ing a timi. Pathian uknak thleng hrih tu lo a, kawhhran thuthup, kawhhran din tu a cami kawhhran langso repchia um tu i timi John 14 hnak khai i tu seh. Cen hemi Matthai 18 khai tu seh, kawhhran a ding tu a, kawhhran songah na kin per thiam tu dan, sikan bylaw kin suaisa hnak. Cami tu kawhhran hnenah thlen tu ti. Zeimana kawhhran hnenah thlen tu ti mi tu zei ti fang, Pathian hnen, Jesuh Khrih hnenah thlen tu, Jesuh Khrih he kin midam hun lo hang na pui ca, kawhhran he amah ai aw a din man, kawhhran hnenah thlen tu ti mi tu a pin rauh na. Nga ngai tu kawhhran he upat thiam lo na sing a i tu hnak zat in. Camana kin hmuifu co tu zat khai co lo sing, ur kul lo tam ngai ur de sing. Ziangman kawhhran timi tu rauhla pai autu hmun, Pathian thangphat tu hmun, Pathian amah rori a dinmi a i mana zei khai he a thupui sei kawhhran thil thu vek sen. Cami ah thlen tu a timi tu Jesuh Khrih hnenah thlen tu ti thawn a bang i. cami a na ngai lo thotho i le khaw. Cefang tu mipui hnenah than hang e, Gentile mi le siahkhong tu ang in ruat tu, social distance, Mizo in tu phuar ti. Pulpit kai ruai tu lo, sermon ruai tu lo, Bible siar ruai tu lo. Zeiman kawhhran hnawm can ṭiau man, kawhhran hnai hnok ṭiau man, kawhhran thu tiang khai el, mi pakhat thu el, theihpi tu pahnih maw pathum thu el, cen hnuah kawhhran thu el thotho fangin tu Gentile mi le siahkhon tu ang in dah tu hang ti. Pon mah i COVID-19 lai social distance zeizai ta feet 6 im. Camana kawhhran ah khawm tu kham mai na pui ca distance bawn tui. Feet 6 ah um tu ngiau seh ti ca. Ca he Bible Jesuh a kin rel hna kawhhran hoi dun tu dan. Tunia a tam ngai bawn sual i sing BCCM. Hemi te thlun hlah le sing kho tu Pathian thu thlun lo i sing. Ina pui hemi te thlun a feh le sing kho tu kin cak suai sawai, kin lawm suai sawai. Malaria ku nen ding fangam a bacteria a yoka pu te rek a ca a thang ha tu kin nung suai sawang kin cang ai. Cami cak hnak ngai ngai Jesuh Khrih pongka suak tu BCCM ah thleng tu hram seh. Kin cak tu seh. A thlu pen hak langmah i ti ca i Gentile mi ang a vuah tu i timi tu a ngai ngai tu he khai he ruat kin kul ngai. A thlu kin member tam ngai tu kin dai ve e ti, Pathian thu ang in feh fangin tu. Ina pui a ca kin hnoksak tu tu, kawhhran hnawm can tu, nget kin ai tu ta in tu. Ir kul lo i. Catiang pan paisa khai i tu seh cati pa i. Paisa thianghlim lo, hngalhnak thawn maw, thil thawn ta a dang pakhat khat a yaung su mi i le kho tu, distance tu sawn i, Gentile mi le siahkhon tu ang in ruat tu sawn i, ti hnak he tengah hmu i sing. A hlu pe hnak khai he langsah lo kin kul. Sermon pe lo kin kul. Zeiman, kawhhran a rin pum pe lo, kawhhran a rin he thu ngai lo fangin tu zei i lo im, cami he tengah Jesuh Khrih in siahkhon le Gentile ang in distance tu liau i, hnong tu liau i, phuar tu liau i. A hming hai liau manin Bible mithiam lai pakhat i siar mi ah kawhhran a cak ber lai timi interview a bawn fang. Kawhhran he zei kawmah a cak ber i ti interview a bawn fangin kawhhran he discipline kin bawn tengah cak ber i. He ti sik fangin tu kin ul rauh tu bang na pui ca discipline rau ria feh teng he kawhhran a pha ber, ciang rau hla na per hmun ber i ti. Hallelujah! Camana cami kin daih le kho tu discipline dun kin kul, ngam kin kul i. Social distance bawn tu i. Bawipa zaanfak ei ma seh. A duh le khawm tu seh, a duh lo le khawm ma seh. A hiam le member ah um tu seh, um lo in khai suak tu seh, bye bye, goodbye. Kawhhran hrangah pha sawn cami he, ciang minung tu. Cami he tengah kawhhran cak tu hnak Jesuh Khrih, keimah nin rel hnak i lo in khawm maw. Kei tu Jesuh Khrih ai aw a au ṭaiṭau men mai. A kawhhran a cak tu hnak ah a daihmi, amah rori ah a rel hnak i cami tu. Bawn kin kul i, bawn lo thil lo i sing. Camanin thu nin rel maw, Pathian a i ruai mana thin hnawm mah i. Sual hmu dun ben hlah lei si, pakhat maw pahnih thawn nin leng tu ing. Cami hmu ben cuang hlah lei si kho tu, kawhhran ah nin thlen tu i ing. Kawhhran ah hnuah tu social distance bawn dun tu i sing. Catu kawhhran kin cak tu hnak. Ngaingai tu minung 5000 um a ca, minung 500 khawm lo ta in. Minung 80 um a ca, 50 khawm he pha sawn ia. Minung tam ngai kin um a ca, lungrual lo a zam dun bial a par bial a um ta in minung panga niu songen tlang mitthli thawn a missionary na per thinlung na ngai thawn a a um mi he Pathian a kin hmang sawn thotho ai. Cami he, he tengah Jesuh Khrih ah a daih hnak i. Neta berah i thu fu nang kho. Kin inn he inn hlun ngai lai ing le. Tun tiang khai kin bawt sa i nun rem pa. Kin ang ze Pathian in hmuifu na pe tu seh. Na lam na tluang tu seh. Na san song hmuahhmuah Pathian hmuifu na thlun tu seh. Tun nia tiang bawn i ing, ta, kin ti te luang lo, kin Kin puan sawm hnak ti thlon hnak te khai luang lo ca kin buai nga inn song ah luang ca tha nga sik fang tu ding bial nam bial khia kin rong te he a phut leh fang tu ek in ang ṭhian a nam dan tu ek in ti phut ang inn song tu kin nam hiang te kin hnok ngai ca neta lam tu paih te hawk sek ca pung niu thawn khan de ca ca he lon ṭai ṭau de. Thlakhat dung an cami hnuah ah nunrempa in kin bawt ca tun tu benzin khai a la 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 he tiang ngal phar rauh, silver pawl dar pawl kin bun sa ca i nu tu cia hama mit mutum de tun dung tu a hiam ze can kin cau sa cia in khai kia la khu ka pangka te khai he obet pa te tiang hnen ai zawng bang keima zawng kul lo a i kin lang sa siau kin at sa siau ti te khai in song ah a thar a paih het tia tia i nu salon tu sik cha ze ca he tu kumkhua hnawm tu la hang zai ang tluk sa a sem sem thlon in khai luang ben tu saki ti a sik cha ze. Kin bawn sa ca kin hiam ngai tun tu a ben tu ben lai lo na pui ca a chawk ain tu tu um lai na pui ca kin hiam dan kin hnawm lai thawn le tun kin hiam dan tu a danglam ngai cami tu zaimani ti fanga cau kul cau hlon kul hlon bal kul bal ca thar bun kul bun mani ca tiang pan kawhhran kin cak tu hnak ah tu cami rori hlon kul hlon bal kul bal bet kul bet kin kul i cami tu hnak ah tu zai ti fanga thu um le khaw midang hnen a thlen lo rori. Amen. Kin ma pahnih phi sin dun a sing. Cen cami a daih lo le khaw lingpui tu pakhat pahnih thawn phan tak niu song en hnak daih sa hnak ngai a hmai lam a hmakhua pit tu ruat sa a it hnak ngai ngai thawn thu rel a sing. Cami daih lo thotho le khaw kawhhran a thlen a sing. Cami daih lo thotho le khaw tu Gentile le siahkhon tuangin restore rem pha sek a sing kawhhran he ciang rau hla man ti ben tu ngawn i sing. Pathian in kin hmang tu seh. Missionary tam ngai hlah tu kawhhran ah kin can tu seh. Rau hla pai au ben am am tu kawhhran ah kin can tu seh. Cami tu hnak ah tu tun nei sermon he zam men ma lo ah Jesuh pongka he nunpui tlang a sing. Sermon mi kin vek sen bum ah Pathian in hmuifu kin pe tu seh. Nin man hei hla. Hmaizarh ah thlai 9 le thlai